Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Паян республикӑн Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче Чӑваш Еншӗн пӗлтерӗшлӗ саккунсен проекчӗсене сӳтсе яврӗҫ. Вӗсен йышӗнче ача-пӑча пособийӗсемпе, вӑрҫӑ ветеранӗсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессипе, сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем. Виҫҫӗмӗш тата ун хыҫҫӑн ҫуралнӑ усрава илнӗ ачасемшӗн паракан уйӑхсеренхи пособисем ҫинчен саккуна хушӑмсем кӗртнӗ хыҫҫӑн ырӑ улшӑнусем пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫултан ҫак пособи виҫи ӳсет. Вӑл ачасене шутласа паракан пурӑнмалли чи пӗчӗк укҫа виҫипе танлашать. Ҫакна пурнӑҫлама ҫитес ҫул валли бюджетран ҫӗршер миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрмалла пулать. 2014-мӗшпе 2015-мӗш ҫулсем валли 368 миллион ҫурӑ тата 654 миллион тенкӗ укҫа кирлӗ. Министрсен кабинечӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑчапа перинаталь центрӗсене пӗрлештерсе вӗсен никӗсӗ ҫинче медицина центрӗ йӗркелеме йышӑннине ырларӗ. Ку юхӑм кӑҫалхи ҫул пуҫламӑшӗнче сарӑлма пуҫларӗ. Унра ним начарри те ҫук, мӗншӗн тесен унӑн тӗллевӗ медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне лайӑхлатасси тата ҫӗнӗ йышши оборудованипе туллин усӑ курасси, терӗ республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова. Ларура медицина страхованийӗн территори фончӗн бюджетне кӑҫал тата 190 миллион тенкӗлӗх ӳстерме палӑртнине саккуна кӗртсе ҫирӗплетрӗҫ. Суту-илӳпе обществӑлла апатлану тытӑмӗнче эрех-сӑра сутассине йӗркене кӗртмешкӗн хӑш-пӗр чару мерисем йышӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех паян правительство членӗсем тӗп хулари пиллӗкмӗш спорт шкулне ирӗклӗ майпа кӗрешсе чапа тухнӑ чаплӑ спортсмен тата тренер Валерий Качков ятне пама йышӑнчӗҫ. Республикӑри пурӑнмалли мӗнпур ҫурт-йӗре хутса ӑшӑтма тытӑннӑ. Апла-тӑк хӗле кӗме хатӗр. Паллах, йывӑрлӑхсемсӗр те пулман. Ӑшӑ парас енӗпе пӑтӑрмахсем сиксе тухсассӑн ҫынсем влаҫ органӗсем йӗркеленӗ ятарлӑ хӗрӳ линипе шӑнкӑравлама пултарнӑ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗре хутса ӑшӑтма пуҫланӑранпа хӗрӳ линипе халӑхран пурӗ 34 шӑнкӑрав ҫитнӗ. Вӗсенчен нумайӑшӗ Ҫӗнӗ Шупашкартан пулнӑ. Унта нумай хваттерлӗ ҫуртсенче юсав ӗҫӗсене вӑхӑтра вӗҫленейменрен йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Ҫӗмӗрле хулинче те пӗлтӗр ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра тӳлесе татманшӑн кайрах ӑшӑ пама пуҫланӑ. Телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтернӗ пур ӳпкелӗве те республикӑн строительство министерстви район-хула администрацийӗсемпе пӗрле тӳрех татса пама тӑрӑшнӑ. Ытларах чухне пӑтӑрмахсен сӑлтавӗ радиаторсенче сывлӑш пухӑнни пулнӑ. Ҫавӑнпа самантрах ӑшӑ ҫитеймен хваттерсене. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш районӗ сентябрӗн 27-мӗшӗнчех ҫуртсене ӑшӑ пама пуҫланӑ. Чи юлашкинчен октябрь уйӑхӗн вӗҫӗнче Шупашкар тата Ҫӗрпӳ районӗсенчи уйрӑм хутса тӑракан ҫуртсене ӑшӑ ҫитнӗ. Паян радиаторсем республикӑри пурӑнмалли мӗнпур ҫурта ӑшӑтаҫҫӗ, тесе пӗлтерет строительство министерствин пресс-служби. Чӑваш Республикин Экономика министерстви ирттернӗ мониторинг тӑрӑх ноябрӗн саккӑрмӗшӗ тӗлне ваккӑн сутакан чи йӳнӗ апат-ҫимӗҫ ҫак суту-илӳ предприятийӗсенче. Ӗне ашӗ килограмӗ 242 тенкӗ те 90 пус Магнит гипермаркетра. Сысна ашӗ 168 тенкӗ Смак лавккара. Чӑх ашӗ 93 тенкӗ те 80 пус Магнит гипермаркетра. Шӑнтнӑ пулӑ 33 тенкӗ те 90 пус Сахарок лавккара. Пастеризациленӗ ӗне сӗчӗ пӗр литрӗ 26 тенкӗ те 33 пус Сахарок лавккара. Услам ҫу 130 тенкӗ Магнит гипермаркетра. Типӗ ҫу пӗр литрӗ 47 тенкӗ те 25 пус Пятерочка лавккара. Чӑх ҫӑмарти вунӑ штукӗ 30 тенкӗ Шупашкарти Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх пасарӗнче. Тӑвар ултӑ тенкӗ те 30 пус Шупашкарти тӗп пасарта. Сахӑр песукӗ 24 тенкӗ те 50 пус Шубинский лавккара. Тулӑ ҫӑнӑхӗ 14 тенкӗ те 45 пус Карусель гипермаркетра. Вермишель 21 тенкӗ Карусель гипермаркетра. Хуратул кӗрпи 21 тенкӗ Магнит гипермаркетра. Рис кӗрпи 18 тенкӗ те 10 пус Пятерочка лавккара. Юлашки вӑхӑтра нанотехнологи пирӗн пурнӑҫа хӑюллӑн кӗме пуҫларӗ. Тин кӑна ку енӗпе Мускавра пӗтӗм тӗнчери форум иртрӗ. Унта ҫулсерен наукӑра пысӑк ҫитӗнӳ тӑвакан компанисене Роснанотех 3 миллион тенкӗ преми парса чыслать. Чӑваш Ен те тӑтӑшах ҫак форума хутшӑнма тӑрӑшать. Кӑҫал Роснанотех нанотехнологи мелӗсене алла илнӗ пирӗн республикӑри Стом полимер предприятире палӑрнӑ. Александр Коротков вунӑ ҫул ытла шӑл юсас ӗҫре вӑй хурать. Хӑй ӗҫне юратса пурнӑҫланӑран стоматологинче яланах ҫӗнӗлӗх шутласа кӑларма ӗмӗтленнӗ. Анчах та усӑ курмалли материал ют ҫӗршывран кӳрсе килнинчен йӳнӗрех пултӑр тенӗ вӑл. Ҫапла майпа пӗр шухӑшлӑ ҫынсемпе пуҫтарӑнса вӑл шӑл протезӗсем валли акрил пластмассне шутласа тупнӑ. Материала шутласа тупни сахал, ӑна тата хатӗрлемелли вырӑн тупмалла. Производство цехне Куславккара уҫнӑ. Кунта халӗ шӑл протезне ҫӗнӗ материалтан хатӗрлеҫҫӗ. Ку аппарата Александр Коротков хӑй шутласа шыраса тупнӑ, ҫавӑнпа та ун йышшине тӗнчипе те шыраса тупаймастӑн. Такое аналогичное производство. Мы притворились дилерами, что будем покупать, и посмотрели. Пластмасс шутне кӗрекен уракрил тата куракрил искусствӑлла шӑлсене ҫирӗпрех тума пулӑшать. Сӑмах май каласан, акрил чулӗ паянхи куна шӑл хатӗрлемелли чи паха материал шутланать. Ҫак чултан хатӗрленӗ шӑлсем 10 ҫул таран ванмаҫҫӗ. Пластмассран ӑсталанӑ шӑл протезӗсене чӑн-чӑн чӑвашла сывлӑх ят парас тенӗ. Вӗсем вӑхӑт иртнӗҫемӗн сарӑлмаҫҫӗ, температура улшӑнӑвне лайӑх чӑтаҫҫӗ. Ку нанопротезпа паянхи кун Раҫҫейри 83 хулара усӑ кураҫҫӗ. Ӑна Казахстана, Беларуҫе ӑсатаҫҫӗ. Чӑваш Енре ӑсталакан материала интернет урлӑ тата тӗрлӗ куравсенче туянма пулать. Более как бы такой интенсивный, насыщенный цвет. Республикӑра инновацие аталантаракан предприятисене тимлӗхсӗр хӑвармасть. Вӗсене куллен пулӑшса тӑрать. Кӑҫал Стомполимерӑн инноваци проектне Чӑваш Енӗн экономика аталанӑвӗн министерствине пӑхса тухма тӑратнӑ. Шухӑша ырласа продукцине рынока кӑлармашкӑн комисси 3 миллион та 200 тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен чӑваш предприятийӗ Раҫҫейри акрил рынокне 20% таран йышӑнма ӗмӗтленет. Ҫитес ҫул вара 50% ҫитесшӗн. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов. Халӗ культура хыпарӗсем. Тӑван халӑх пуласлӑхӗшӗн чунӗпе ҫуннӑ кӑвар чӗреллӗ ентешӗмӗр, чӑваш поэзийӗн классикӗ Ҫеҫпӗл Мишши ҫутӑ тӗнчене килнӗренпе ҫитес эрнекун 113 ҫул ҫитет. Ҫавна май ҫак кунсенче пур ҫӗрте те поэта халалланӑ мероприятисем иртеҫҫӗ. Вӑл ҫуралнӑ Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ялӗнче асӑну каҫӗ йӗркелеме палӑртнӑ. Шкулсенче тӗрлӗ конкурс-фестивальсем пулӗҫ. Шупашкарта вара йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ноябрӗн 16-мӗшӗнче ҫыравҫӑсемпе культура ӗҫченӗсем, студентсемпе шкул ачисем 12 сехет тӗлне Ҫеҫпӗл палӑкӗ умне митинга пуҫтарӑнӗҫ. Кӑвар чӗреллӗ поэт пултарулӑхне тепӗр хут хак парӗҫ. Унӑн чӑваш тӗнчинчи пӗлтерӗшӗ пирки калаҫӗҫ. Поэта ҫак кунсенче Украинӑра та аса илӗҫ. Унӑн вил тӑпри ҫине чӗрӗ чечексем хурӗҫ. Хӑйӗн юлашки кунӗсене Ҫеҫпӗл Мишши аякри Остер хулинче ирттернӗ. Культура пулӑмӗсен марафонне хутшӑнса Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗн артисчӗсем Ҫӗмӗрле хулинче гастрольте пулнӑ. Ҫак хулапа Красноармейски районӗ кӑҫал Чӑваш Республикин культура территорийӗ 2012 конкурсра ҫӗнтернӗ. Ҫӗмӗрлере пурӑнакансем Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсене ӑш пиллӗн кӗтсе илчӗҫ. Курав залӗнчи вырӑнсене пурне те йышӑннӑ, пушӑ вырӑн та ҫук. Ачасем паллӑ ҫыравҫӑ Григорий Остер хайланӑ «Клочки по закоулочкам», юрӑ кӗвӗллӗ юмаха питӗ килӗштерчӗҫ. Вӗсем Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ артистне Василий Павлова, Чӑваш Енӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗсене Владимир Григорьева, Татьяна Зайцева Ильинана, Александр Степанова тата Леонид Яргейкина тахҫанах кӗтнӗ. Аслӑрах ӳсӗмри куракансене вара ҫамрӑксен театрӗ Сергей Белов ҫырнӑ «Ай хуняма хуняма» комедипе ҫав астарчӗ. Ҫӗмӗрлере пурӑнакансем ҫакӑн йышши спектакльсемшӗн тунсӑхласа ҫитнӗ ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра вара артистсем ҫак спектакльсене Красноармейски ялӗнчи культура ҫурчӗнче выляса халӑха савӑнтарӗҫ. Унта ачасене питӗ килӗшнӗ «Клочки по закоулочкам» халапа икӗ хутчен те курма май пулӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче тепӗр ҫӗнӗ палӑк ӳссе ларас шанчӑк ҫуралчӗ. Шупашкар хула администрацийӗн архитектурӑпа градостроительство управленийӗ Раҫҫей территорийӗнче пулнӑ пӗчӗк вӑрҫӑсенче, ҫар хирӗҫӗвӗсенче вилнисене асӑнса ятарласа палӑк лартмашкӑн конкурс йӗркелеме хатӗрленет. Унта хутшӑнакансен умне тӑратнӑ условисенчен пӗри пулас палӑка Ҫӗнтерӳ паркне вырнаҫтарма палӑртнӑран вӑл унти Афган вӑрҫинче вилнисене асӑнса лартнӑ палӑк стилӗпе пӗр майлӑрах пулмалла. Сӑмах май, конкурс пуҫланичченех республикӑри скульпторсем Ҫурҫӗр Кавказра терроризмпа кӗрешсе вилнӗ ентешсене халалланӑ темиҫе палӑк эскизне хатӗрлемешкӗн ӗлкӗрнӗ. Ноябрӗн 27-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх филармонийӗ мюзиклсен ылтӑн хичӗсем ятпа театрализациленӗ ҫӗнӗ программа кӑларать. Сцена ҫинче тӗнчипе паллӑ Нотр-Дам де Пари, Ромео и Джульетта, Призрак оперы, Кабаре тата ытти хитсем. Кӑҫалхи программа пӗлтӗрхинчен чылай енӗпе уйрӑлса тӑрать. Ун ҫинчен тӗплӗнрех филармони директорӗ Николай Казаков каласа парать. Унпа эпир телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Мюзикл мӗнпе уйрӑлса тӑрать ӗнтӗ. Мюзиклта юрлама ҫеҫ пӗлмелле мар, тата сцена ҫинче ташлама та пӗлес пать, хӑйне лайӑх тытма пӗлес пать артистӑн. Вӑл вот артист аталаннӑн чи ҫӳллӗ шайӗ вот мюзиклта курӑнать. Вот пирӗн халь филармонинче ӗҫле пуҫларӗҫ ҫамрӑк артистсем. Тӗнчере вот чи лайӑххи мӗн пур мюзикл жанрӗнче. Вот ҫавна эпир кунта Чӑвашра Шупашкар сцени ҫинче кӑтартасшӑн ӗнтӗ. Ку пирӗн кун пек программа пӗлтӗр пулнӑччӗ. Но кӑҫалхи программа урӑхларах мюзиклсенчен тата ҫӗнӗ Уйрӑмлӑх ӗнтӗ вӑл Франци рок-опери Моцарт текен рок-опера пур. Ӑна вырӑсра лартман та ку таранччен. Мускавра килес ҫул ӑна лартаҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ Франци чӗлхипех ҫакӑнта вот ҫав рок-оперӑран пӗр сыпӑк кӑтартасшӑн ӗнтӗ. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.